Alam mo, sino birthday ngayon? Hulaan, delayed siya lagi pag nasa TC. Ay, ewan ko, basta ito. Happy birthday! Yay! Sorry. Pangit talaga ng penmanship ko, pero yun. Happy birthday to Darla! Hindi Darla, kundi Darla. May star kasi. Siyang star na kumikinang sa mga mata ko. Kaniri. Ayun, happy birthday to Darla. Sa'yo na to. Sa'yo na. Ito, joke. Happy birthday sa'yo, Darla. Bibigay ko to sa'yo pag nakita na tayo. Happy birthday sa'yo. Delayed. Happy birthday. And guess what? Oh, may ensaymada pa ako. Tapos may kandila pa. Ito. Ayaw, sisindihan ko muna. Tapos i-blow mo. Kanta-kanta tayo. Parang true. Oh, laki pa ng ano. Phosphor. Yan. Darla, makikanta ka sa akin. Yun. Birthday, Darla. Yun. Mahal kita. Ganito kita kamahal, no? Parang ano lang, kandila. Kasi, I love you. Ayun, happy birthday, Darla. Kahit na simple lang tong greetings ko sa'yo, puno naman ng pagmamahal, no? Di ba? So, ayan, kanta tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, delayed. 16 ka na. Tanda mo na, te. Ayun, happy birthday sa'yo. Wish you all the best. And sana stay awesome, stay pretty, and stay delayed kahit na pangit sa mata ng iba. Yan talaga yung normal na ikaw. Intindi namin yung mga poke sa tits namin. Intindi namin yun. So, ayun, blow your candle. Ako na lang. Yun, kunwari ikaw. Oh, ayun! Happy birthday, Darla! Ikaw na. Yan. Happy birthday sa'yo, te. Happy birthday, Darla. Happy birthday na happy birthday sa'yo. Ikaw na. Happy birthday. Happy birthday, Darla. Mahal na mahal kita. I love you very, very, very much. Ayun. So, kainin na. Kainin mo na tong ensaymada mo. Eto. Ngumanga ka. Yun lang. Sige. Bye-bye. Happy birthday ulit, Darla. Love you. Happy New Year na din sa'yo. Bye-bye. Love you.